Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia. Mi ta felis di por tei huntu ku bo awe meinta un bes mas te kaminda ku bo ta. Dios ta bon, alabá sea su nòmber. Awe nos ta na Dieshete di juli 2015 i pa awe e titulo di nos devoshonal ta Bo ta kere esaki? Kaminda bo ta mi kier a invitá bo pa resa ku mi. Nos Tata ku ta na shelu, alabá i glorifiká sea bo nòmber awor i pa semper, te den tur eternidat. Di bèrdat bo ta bon, Señor. Bo ta bon den nos bida. Bo ta proveé tur kos pa nos. I danki pa e bunita provishon aki pa nos por ta huntu apesar ku nos ta na diferente kaminda. Ki un bon Dios bo ta! Danki, Señor. Papia ku nos awe, den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Juan kapítulo 11, versíkulonan 25 i 26. Hesus a bis'é, Ami ta e resurekshon i e bida. Esun ku kere den mi lo biba, maske muri, i tur esnan ku ta biba i ta kere den mi lo no muri nunka. Bo ta kere esaki? Un di e dianan di mas tristu di mi ministerio tabata dos di desèmber aña diesnuebe ochenta i shete. Na nos skol, na Sagunto, e hobensita Elena Muñoz, yu muhé di dos veterano di e obra di publikashon na Spaña, a wòrdu matá dor di un muraya ku a kai riba dje i a plèch'é durante preparashon di un fiesta di Pasku ku otro hóbennan. Na entiero, tristesa i konfushon a yena nos tur komo mayor, maestronan, studiantenan, amigunan i rumannan. Mi a bisa na kuminsamentu di mi sermon, awe ta un dia tristu, hopi tristu. Morto violentamente a kita for di nos nos kerida Elena, komo si fuera e tabata ranká for di nos karni. I den nos almanan kreyente, kuantu pregunta ku nos hasi na Dios ku reverensia i temor, Dikon, Señor? Dikon bo man omnipotente no a protehá bo kerida yu muhé? Loke a pasa tabata un prueba hopi fuerte pa nos fe i e konsuelo ku nos tin mester por bin solamente di un fe ku ta penetrá e invisibel i logra konfiansa i speransa, e fe ku ta bin dor di tende Palabra di Dios. Wèl, den e Evangelio di Juan tin dos palabra ku hopi bia ta wòrdu ripití, kere i bida, kual ta enbolbí den un relashon ku no por kita di kousa i efekto. Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Juan seis, versíkulo kuarenta, Pasobra esaki ta e boluntat di mi Tata, ku tur esnan ku a mira e Yu i a kere den dje tin bida eterno, i ami mes lo lant'é den último dia. Pero, kaminda e relashon aki ta parse mas urgente i opvio, ta den e episodio di lantamentu di Lázaro for di morto. Ora Hesus a papia e palabranan Ami ta e resurekshon i bida, esun ku kere den mi, ounke e por a muri, e lo biba, el a hasi esei riba reakshon di Marta su fe konfuso i su tristesa riba morto di Lázaro. El a hasi esei pasobra Marta tabata bringando e bataya di fe ku ta pon'é entre e realidat presente i e trágiko pèrdida di un ser stimá i e futuro speransa di resurekshon. Ta p'esei el a puntra enfátikamente na final, Bo ta kere esaki? Mi a dirigí e mesun pregunta e dia tristu ei na tur e famianan tristu di Elena Muñoz, Bo ta kere ku Hesus ta e Salbador di mundu? Bo ta konfia ku Hesus ta e Dunadó di bida? Bo ta kere ku e ta stima bo? Bo ta kere ku e ta kompartí bo doló awe? Bo ta kere ku el a lanta for di morto i pa e motibu ei el a derotá morto? Mi kerida dama i mi kerido kabayero, kere! Si bo hasi esei, lo bo mira e gloria di Dios. Laga nos resa. Nos bon Dios. E mundu kruel aki a ranka hopi di nos ser kerínan bai kuné. E ta hasi doló, Señor, pero duna nos fe pa nos por konfia den Esun ku ta duna nos bida bèk, den Kristu Hesus. Danki, Señor, den nòmber di Hesus. Amèn. Mi kier a deseá bo un dia bendishoná. No lubidá, Hesus ta e resurekshon i e bida. Felis wikènt pa bo! Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia.